Halo Cil, sekarang gue mau mancing tapi tidak bersama dua teman badek gue karena mereka ada yang kerja sama sibuk bersama, ada keperluannya sendiri-sendiri. Tapi personelnya tetap ada berempat teman-teman baru sambil ngabuburit bersama Ferdi sama Pak Eso. Lagi barusan pulang kerja langsung dal mancing intir-intir. Tetap salamnya intir-intir ngacir. Nyawa. Uyui cacing. Asmata. Piting Cil, tetap semangat. Intir-intir ngacir. Halo Cir, karena spot pertama kurang asik, kita pindah ke spot yang baru. Tapi ada teman baru. Woi, bintang tamu ya. Bintang tamu dari Jonowari. Lagi net, Pak. Udah. Setrek Cir. Dapat. Tapi kecil kelihatannya Cir. Oh kecil dan langsung rilis Cir ngacir. Rilis otomatis. Rilis otomatis nanti menggoen dasi. Wis bene. Lah kuwi ta. Ben gede sik. Ora lah kuwi ta. Tak pancingane nah yo. Terus sing cokot cacingnya lek perlu sakmono. Ini ya Cir. Nah. Yes, kita malah baleni. Malah kok baleni ya kena to kok iki. Hujan. Ya ora sekolah lho ya. Heeh. Cuman segini Cir, nggak apa-apa, penting ngabuburit. Salam intir-intir ngacir. Oh, lepas Cir. Dipancing dulu lagi ya, Cir. Gue pakai pancing besar. Tapi di sini belutnya kecil-kecil ya, Cir. Ini nggak keangkat semua. Pancing gue segini, Cir. Belutnya cuman segini. Ngacir.
Oke. Dapat tarikan, Cir. Tus. Nggak boleh. Cir. Oh. Wah, yang gue tunggu-tunggu tarikan seperti ini, Cir. Dari tadi nggak ada tarikan seperti ini, Cir. Masih beradu kuat panco sama belut intir-intir. Ngacir. Tetap, Cir. Oh, dia masih kuat. Saya tunggu lemesnya kau, Cir. Ya. Sudah jam 17.10, Cir. Kurang 20 menit lagi buka puasa. Ini, Cir, leg terakhir. Tapi kok kuat sekali ini ya, Cir. Kuat sekali kau bertahan, Cir. Kuat sekali. Ayo, Cir, naik, Cir. Duduk nih, Pak. Duduk. Nggak ujungnya enggak. Ini kayak gede tadi. Kok enggak ngeret tak gede? Nanti kok enggak tok, Cir. Pertarungan 5 minutes again. Oh, sudah mulai naik dia. Oh, masih kurang lagi, Cir. Nggak ujungnya orang tapi yang ini kita terus. Tak kesel mula. Tak pantengan tak dikit rebusannya. Iya, ini. Cir, ayo naik, Cir. Naik. Oh, gitu. Naik. Oh, lumayan besar, Cir, ini, Cir. Katanya, Cir. Sudah. Agak besar, Cir. Oh, masih menarikku lagi, Cir. Masih lagi. Tarikannya ya, Cir. Tarikannya. Mantap ini, Cir. Kau masih bertarung denganku, Cir. Oke, Cir. Ini, Cir. Ini, Cir. Babon lagi, Cir. Ini, Cir. Babon bersihkan dulu. Babon. Dapat babon lagi, Cir, hari ini. Salam intir lepas. Ngacir. Ini dia, Cir. Lumayan. Ya, seginilah. Sama. Salam intir ngacir. Ngacir. Ngelidu ae bacuk ski. Lu itu ah. Sing bacuk aja apa? Dia mendelep kepiting, Cir, ngacir. Lumayan ya, Cir, untuk hari ini, walaupun nggak bersama dua temanku, pada lagi sibuk semua. Yang di sana masih lagi ingin mencari tambahan untuk lauk buka puasa, dan yang di sana masih ada. Sekarang udah terdengar adzan maghrib ya, Cir. Gue mau buka dulu. Tunggu video selanjutnya. Jangan lupa like dan subscribe, share ke teman-teman jika kalian suka. Tetap salamnya intir ngacir. Bye.